Fideo dosbarth ti chwith ar gyfer mathemateg A2 uned 3. Modeli gyda Dilyniannau. Enghraifft gyntaf, mae Lily, sy'n fyfyriwr ym mlwyddyn 12, yn mynd i greu dilyniant i ddangos yr amser mewn munudau mae'n gwario ar ei gwaith ysgol adre bob diwrnod. Mae'n dechrau dydd Llun ac yn parhau am 10 wythnos, gan gynnwys bob penwythnos. Mae dilyniant yn dechrau 90, 120, 150, 90, 60, 150, 0. 90, 120, 50, 90, 60, 150, 0 ac yn y blaen, ac yn parhau gyda'r patrwn yma. Disgrifiwch dilyniant Lily gan nodi beth yw ei bwriad. Wel, os ych chi'n sylwi, mae gyda ni batrwn yma sy'n â 7 rhif yn fe. Felly mae gyda'i pob diwrnod dydd Llun i dydd Sul, dydd Llun i dydd Sul ac yn y blaen. Felly mae'n parhau ar patrwn. Mae gan yr dilyniant gyfnod 7 gan gynnwys y gwerthoedd 90, 120, 150, 90, 60, 150, 0 ac yn ailadrodd hyn bob wythnos. Pa mor hir mae Lily yn bwriadu gwario ar ei gwaith ar diwrnod 39 o'r drefn yma? Wel, mae diwrnod 39 yn ganol y 6 wythnos, mae fe'n diwrnod 4 yn ganol y 6 wythnos, felly bydd yn gwario 90 munud diwrnod 4 ar ei tasg yn diwrnod 39. Wedyn, pa mor hir mae Lily yn bwriadu gwario ar ei gwaith yn ystod 10 wythnos i gyd? Mewn un wythnos, mae'n bwriadu gwario 660 munud y waith, felly adon nhw gyd lan am un wythnos. Felly mewn 10 wythnos, bydd wedi cyflawni 10 gwaith hwnna, felly 6,600 munud neu 110 awr o waith ysgol yn ei 10 wythnos ar waith ysgol. Enghraifft 2. Mae cynllun ffitrwydd 3 wythnos yn golygu gwario amser ar godi pwysau ac amser ar beiriant rhwyfo bob diwrnod. Ar y diwrnod cyntaf y rhaglen, mae person yn gwario 15 munud ar y pwysau ac wedyn cynyddu'r amser hyn gyda 90 eiliad pob dydd. Hefyd, ar y diwrnod cyntaf, bydd y person yn gwario 20 munud ar y peiriant rhwyfo a cynyddu hyn gyda 5% yn fwy pob diwrnod. Ar ddiwedd pob wythnos, ar diwedd pob diwrnod, cyfarwyddir y cyfranogwr, y person, i gael 5 munud o amser oeri cyn cael cawod. Boed i TN ddynodi cyfanswm yr amser sy'n cael ei wario ar yr enfed diwrnod y cynllun, gan gynnwys yr amser ar pwysau, yr peiriant rhwyfo a'r amser oeri. Awgrymwch fodel addas ar gyfer TN a defnyddiwch hyn i ddarganfod yr amser sy'n cael ei wario ar y 2 beiriant ac yr oeri ar y 10fed diwrnod o'r cynllun. A wedyn cyfanswm yr amser sy'n cael ei wario ar y 2 beiriant ac ar oeri yn ystod y 2 wythnos y cynllun ffitrwydd i gyd. Os y'n ni'n gosod UN ar gyfer yr amser ar y pwysau ar yr enfed diwrnod ac RN yr amser ar y peiriant rhwyfo ar yr enfed diwrnod. Gallwn ni wedyn gweld bod U1, U2, U3 yn ddiluniant rhyfeddol gyda 15 munud fel y term cyntaf a 90 eiliad yn 1.5 munud fel y gwahaniaeth cyffredin. Mae'n adio 1.5 munud bob diwrnod. Felly mae gyda ni ar yr enfed term, yr fformwla ar gyfer enfed term dilyniant rhyfeddol yw A plus N minus 1 D. Felly A yw 15, N minus 1, lluosi D yn 1.5. Felly mae 1.5 yn minus 1.5 a plus y 15 yn rhoi ni 13.5 plus 1.5 N.
Felly dyna fformula ar gyfer yr enfed diwrnod ar y pwysau. Ar gyfer y peiriant rwyfo, mae gyda ni yr 1, yr 2, yr 3. Mae gyda ni nawr dyluniant geometreg. Gyda 20 munud fel y term cyntaf, a ni angen lluosi bob term gyda 1.05 fel y gymhareb cyffredin. Ni'n adio 5%. Felly 100 plus 5% yn 105 y cant, felly 1.05 ni'n lluosi gyda. Felly, yr enfed term ar gyfer dyluniant geometreg yw a lluosi r i'r pŵer n minus 1, a 20 r yn 1.05 i'r pŵer n minus 1. Felly, ar gyfer Tn, sef cyfanswm yr amser mae'n gwario ar y peiriannau ac ar amser oeri, bydd UN plus RN plus 5. Felly, ni'n gallu gosod y fformula ar gyfer UN, fformula ar gyfer RN ac adio 5. Ni'n gallu casglu'r 5 gyda'r 13.5, a ni'n cael 18.5 plus 1.5n plus 20 lluosi 1.05 i'r pŵer n minus 1. Felly dyna'n fformula ni ar gyfer yr enfed diwrnod. A ni angen beth sy'n digwydd ar y degfed diwrnod. Felly ar y degfed diwrnod, gosod 10 mewn i hwnna, a ni'n cael 64.5 munud yn gyfan gwbl ar y degfed diwrnod. Cyfanswm yr amser mae'n mynd i wario yw sigma, sef adio bob un o'r amserau, tk, lle mae k yn mynd o 1 i 21. Felly t1 plus t2 plus t3 ac yn y blaen lan i t21. Felly ni angen, mae tk yn uk plus rk plus 5. Felly swm yr holl yna, ni'n gallu gwahanu'r yna gyda'r fformula sigma mewn i swm yr elfennau gwahanol. Gan ni'n adio nhw, ni'n gallu adio'r elfennau gwahanol. Felly sigma UK a sigma RK a wedyn 5. Felly swm UK sy'n ddilyniant rifyddol yw n dros 2, neu hanner n, 2a plus n minus 1 lluosi d. Felly hanner 21 plus 2a yn 15 plus 20 sef n minus 1 lluosi d sy'n 1.5. Ar gyfer y dyluniant rifyddol, a bracet r i'r pŵer n minus 1 dros r minus 1. Felly 20 r yw 1.05 i'r pŵer 20 minus 1 i gyd dros 1.05 minus 1. A wedyn ni'n adio 5 munud i bob diwrnod, felly mae 21 lluosi 5 gyda ni fyna. Cyfrifo'r ein allan, mae 630 gyda ni am yr amser ar y pwysau, 714 gyda ni am yr amser ar y peiriant rwyfo, a wedyn 105 munud ar gyfer yr amser oeri. Adio'r yna lan, a ni'n cael 1449 munud i gyd. Enghraifft 3, yr un ola yma. Mae model ar gyfer y nifer o goed mewn coedwig yn nodi bod 20,000 o goed yn y goedwig ar hyn o bryd. Pob blwyddyn bydd 9% o'r coed yn marw ac yn cael eu torri lawr. Pob blwyddyn bydd 5,000 o goed newydd yn cael eu plannu. Datblygwch fodel mathemategol addas ar gyfer y nifer o goed bydd yn y goedwig mewn n blwyddyn. A boed i Tn yn nodi nifer o goed bydd yn y goedwig mewn n blwyddyn. Felly, beth sydd gyda ni? Nifer o goed ar y dechrau yn mynd i fod yn T0 yn 20,000. Nifer o goed ar diwrnod n y blwyddyn n plus 1 yn mynd i fod nifer o goed mewn n plus 1 blwyddyn sy'n mynd i fod nifer o goed mewn n blwyddyn.
minus nifer y goed sy'n cael ei torri lawr achos fod nhw wedi marw, plus nifer y goed sy'n cael ei plannu. Felly beth sydd gyda ni? Ty1 yw nifer y goed mewn n blwyddyn, Ty n, minus 0.09, mae 9% yn marw cael ei torri lawr, felly 9%, so minus 0.09, lluosi y Tn, a plus y 5,000 o goed sy'n cael ei plannu. Felly dyna'r fynegiau sydd gyda ni ar gyfer Tn plus 1. A ni'n gallu casglu'r 1 Tn minus 0.09 yn rhoi 0.91 Tn i ni. Felly mae gyda ni fformula fan hyn ar gyfer pob blwyddyn wedi blwyddyn n. Felly blwyddyn n plus 1 o wybod beth sydd ar blwyddyn n. Felly gellu cyfrifo'r term nesaf yn y dilyniant gan ddefnyddio'r fformula i teru gyda T0, ni'n dechrau gyda 20,000 a wedyn Tn plus 1, blwyddyn n plus 1, na 0.91 Tn plus 5,000 gyda ni. Felly T0 yn 20,000, T1 am mynd i fod yn 0.91 T0 plus 5,000, a T0 oedd 20,000, a mae hwnna'n dod â ni at 23,200 o goed yn blwyddyn 1. Blwyddyn 2 yn 0.91 lluosi beth oedd yn T1 plus 5,000, felly 0.91 lluosi'r 23,200 plus y 5,000, a ni'n cael 26,112. Blwyddyn 3, ni'n neud rhywun peth, felly ni'n lluosi 0.91, lluosi beth oedd ni'n blwyddyn 2, 26,112, plus y 5,000, a ni'n cael 28,761.92. Mae'r fodau mathemategol yma yn galluogi cael 0.92 coeden yn y goedwig. Wel, mae'n fodel, felly bydden ni wedi falle talgrynu lan i gael 28,782 coeden. Gall cyfrifiannell neu taenlen cyfrifo'r termau yn y dilyniant yma yn gyflym wrth ddefnyddio'r fformula i teru. Felly ar daenlen, gallwn ni cael y rhifau yna, a chi'n gweld maen nhw'n cynyddu, a wedyn maen nhw'n cynyddu ond yn arafu, a tua 55,536 ar ôl 80 blwyddyn. A dyna'r graff ni'n cael i ddangos, a ni'n diweddu lan y fymryn uwchben 55,000 ar y graff. Mae cyfrifo'r graff yn awgrymu bod y dilyniad sy'n cael ei roi gan y fformula i teru yma yn ddiluniad cynyddol gyda terfan sy'n fymryn uwchben 55,000. Tybiaethau'r modeli. Mae'r model yn gadael ffracsiwn o goeden sy'n anghyson. Byddwn ni'n talgrynu. Mae'r model yn tybio bod yr hinsawdd blynyddol yn gyson. Bydd y gyfradd marw ddim yn 9% os nad yw hyn yn wir. Gallu fe fo'n fwy a goffa taru fwy o goed lawr, neu gallu fe fo'n llai a torri llai o goed lawr. Felly dim ond model yw i awgrymu beth gallai fod yn digwydd. Deunydd estynol ar gyfer yr un fformula. Mae cyfrifo ar graff yn awgrymu bod y dilyniant yn ddilyniant cynyddol gyda terfan sy'n fymryn uwchben 55,000. Bydd defnydd o algebra yn galluogi ni i brofi hyn, felly beth i ni angen brofi? Darganfod gwerth tarfanol, os yw'n bodoli, ar gyfer dilyniant sy'n cael ei ddiffinio gan y fformula teru uchod. Os oes gan y dilyniant gwerth tarfanol L, wedyn, ar gyfer gwerthoedd mawr n bydd xn plus 1 yn hafel i xn, sy'n L. Felly bydd yr hafaliad oedd gyda ni ar gyfer y fformula i teru yn rhoi
yn gallu cael ei troi yn L yn haflu 0.91L plus 5,000. Casglu'r L at y gilydd, felly 0.09L yn haflu 5,000 a L yn tua 55,555 ac yn y blaen. Cam 2. Profi bod y dilyniant yn bodloni os yw Tn yn llai na L, sy'n 500,000 rannu dy 9, a bydd Tn plus 1 minus Tn yn fwy na 0, felly bod y term nesaf yn fwy na term n, a hwnnw yn llai na L hefyd. Felly ni angen dangos bod yn cynyddu, felly 0.00001 bydd y gwahaniaeth, ond bydd na wahaniaeth. Golygir hyn bydd y dilyniant yn un cynyddol, dim ond bod T0 yn llai na L a bydd y dilyniant byth yn fwy na L. Felly Tn plus 1 minus Tn, a'r fformula gyfer Tn plus 1 yw 0.91 Tn minus, plus 5,000 minus Tn. Felly casglu'r termau Tn a ni'n cael 5,000 minus 0.09 Tn. Tynnu 0.09 allan a fi'n cael y fformula hyn. Mae 5,000 rhannu dy 0.09 yn haflu L. Os gallai ni fod wedi llosi dy 2,0 cant top y gwylod, a ni'n cael L. Felly, mae hwnna yn mynd i fod yn fwy na 0, gan bod TL yn llai na L, os yw Tn yn llai na L. Felly, mae hwnna yn digwydd, felly mae L minus Tn minus 1, L minus Tn plus 1 yn haflu L. Dyna fformula Tn plus 1. A mae hwnna'n 500,000 dros 9 minus 0.91 Tn minus 5,000. A ni'n cael y ffracsiwn yma minus 0.91 Tn. 455,000 dros 9. Ni'n gallu cymryd 0.91 allan, a eto ni'n cael y mynegiad ar gyfer L. Felly mae 0.91 L minus Tn gyda ni. Ond ni'n gwybod bod Tn yn llai na L, felly mae'r mynegiad yma yn fwy na 0. Os awn ni mlaen i cam 3, a ni angen profi bod Tn yn tueddu tuag at L, y terfan fel mae n yn tueddu tuag at anfeidredd. Felly, bod i en fod yn L minus Tn. A bydd n plus 1 yn mynd i fod yn L minus Tn plus 1 wedyn. Ond mae gyda ni yma L minus Tn plus 1. A mae hwnna'n haflu 0.91 L minus Tn. Felly, n plus 1 yn mynd i fod yn 0.91 L minus Tn. Ond dyna beth oedd dyn ni am en. Felly mae en plus 1 yn mynd i fod yn 0.91 lluosi en. Nawr, os dechreuwn ni gyda E0, bydd E1 yn mynd i fod yn 0.91 lluosi E0. E2 yn mynd i fod yn 0.91 lluosi 1. E1, felly 0.91 wedi sgwario wedyn, lluosi E0. E3 yn mynd i fod yn 0.91 E2, sy'n 0.91 sgwar, felly lluosi gyda 0.91 arall, 0.91 cube lluosi E0. Ac yn y blaen, felly en, y term en, bydd 0.91 i'r pŵer n lluosi E0. Felly fel i ni'n lluosi
ffracsiwn gyda rif sy'n cynyddu, fel mae n yn cynyddu, bydd an, sef y ffracsiwn un o a0, yn mynd yn llai ac yn llai ac yn llai, tuag at 0. Felly bydd tn wedyn yn anelu tuag at L. Felly bydd hwnna'n 0, bydd tn yn gorfod fod yn anelu tuag at L. A dyna ddiwedd y fideo yma ar modeli gyda Dilyniannau.